Asap Saupan. Kambe na pu ning Parish Commission on Youth Ministry, kakatuk kami pu karing kekayung mabusilak kapusu, ban saupan at suportan ding kekatamung kayanakan, ban lalung mas maging matagumpe at makabaldugan ing kekaming proyektung gawan. Ing Parish Commission on Youth Ministry, balang banua magsadya yang donation drive nung nukarin gagawa lang miyaliwang paralan para makalikum donasyun. At iti, magagamit la ban mamie saup kareng kayanakan, mangatua, at pamilyang mangailangan saup kareng miyaliwang lugar. Iti, metung yang dalan ban makasaup at makapagpasayang kapara tamung tau. Ngening simbang bengi, magumpisang December 15 hanggang December 25, ikaming kayanakan migsadya kaming gift boxes at photo booth. Ding kekatamu pung gift boxes, makapwestu la king right side na ning kekatamung pipagmisan. Atin mu rin makapwestu king siping ning kekatamung Belen. Deni pung kekatamung gift boxes, malyari yu la pung lamnan imalan, gamit king eskwela, regalu, at nanumang material a bage ing malyari yu pung asaup. At makanyan mu naman, atin tamu pung makapaskil a QR code karing mamie pinansyal a suporta. Magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Liwanag, liwanag sa dilim. Asahan mi pu ing kekayung maragul a suporta. Ing Dios na pu ing balang ma-bless king kekong ganaka. Dakal pung salamat. Ang bagong awitin. Liwanag, isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag. Liwanag sa dilim, harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Liwanag sa dilim. Bukas abak, kayari ning misang alas 4 ning abak. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana king kasiam a bengi ning kekatang kapagsadian para king solemnidad na ning pangabait ning Ginu tang Jesucristo. At ban kanita, maging tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ngeni, sisian tala ding kekatang kasalanan, at anyawaran tamu ing patawaran at pasiknangan na katamu ning kekatang mapamakalulu ampon mapamatawad a Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria Deo ad summinibus. Deo gloria. Manalangin tamu. O Ginu, mamalagwa na kang datang, at e ka paibalam, ban kanita ring manalig king kayapan mu, mipamatulan na king panyatang mu. Ikang Dios a mabibie ampon mag-ari, kagum ning Ibpa, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Kanita, nganang David kang propeta Natan, "Lawan mu, manuknangan ku keting palasyung megawa keng sedro, kaybat atyu ne man ing kaban ning Dios king metung mung tolda." Nganang Natan, "Daptan yu itang nanu mang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu." Dapot king benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David, king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kanini. Kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin ka man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan kung lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a minuna ning yatu. Dininan keng gabun ing balen kung Israel, at karin ku la papanuknanganan. At ala nang menligalig pa karela, manibat kanitang pigkalubanan ku lang ukum. E na la meyalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu. Dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Ikanta taya pu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a alipan ku, king ing keyang lahi, kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing keyang kayarian, e ya miwakasan. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Kanaku sabian na, ika ing Ibpa ku at Dios ku, ika ing talapamingwa ku. Parati keng tutuparan ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mi manatili ya. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Idalit ku kapilan man, idalit ku kayapan na ning Ginu. Datang na ka, O Emmanuel, ing pamakisanmetung ning Dios busal mi, ing kekaming Ari, ing kekaming ukum, iligtas mu kami, O Ginung kekeng Dios. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias, ing tatang nang Juan, mikatmuan ya king Espiritu Santo at nganang migsalita, Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel. Inatdan na neng kasaupan ing keyang balen at timawa na la. Dininan na katang metung a mayupayang talapagligtas a ibat king lahi nang David a keyang talasuyu. Iti ya ing malambat na nang pengaku king kapamilatan ding banal nang propeta, king iligtas na katamu karing kekatang kasalang at karing gamat ding sablang masama kekatamu. Pengaku na naman ing pakit yang lunus karing pipumpunan tamu, at ganakan ne ing banal nang kasunduan. Yan ing pangaku simpan na kang Abraham a pipumpunan tamu, king iligtas na katamu karing kekatang kasalang, ban timawa tamung makasamba keya, ban maging banal tamu, at maging matulid king panimanman na king kekaban ning bie tamu. Ika, anak ku, mayaus kang propeta na ning kakatas-katasan a Dios. Datang kang makauna king Ginu, ban isadya mu ing dalanan na, at ituru me king keyang balen ing dalan ning kaligtasan, ing pangapatawad da ring karelang kasalanan. Ing Dios tamu, tune yang mapaglunus at maganaka. Ing munag ning kaligtasan, ipaslag ne kekatamu, at ibat banua, sunlag ya karing atyu king karalumduman, at karing atyu king lilung ning kamatayan, ban ituntun na katamu king dalan na ning kapayapan. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu. Pakibati yu pu reng kasiping yu. Mayap a bengi. Mayap a bengi pu. Atsu tana king tauling aldo ning kekatang novena, anti at kapagsadian para king Paskung pangabait na ning Ginu tamung Jesucristo. Ninu pu kekayu ing mekasyam, mekakumpletu kaniting novena? Awa, one-fourth kayu mu pung mekakumpletu, ne? Ninu pung mekawalu? Tang metung ya absent. Ninu pu itang ngeni pa sinimba? Okay. Kapagsadian para king solemnidad na ning pangabait ning Ginu tang Jesucristo. Kumusta pu ing kekayung pamagsadia? Atin pung migbayu kekayu? Ating midagdag? Ating mebawas? Aku bala midagdag kung 1 kilo. Kekayu pu nanung megbayu, o pota ya naman? Pota lang megbayu. Pota la yang binayu kekatamu, deting kapagmasusyan, atigunan tamu. Atin pu, ikayu pung makapakibat. Dimdam tamu pu king mebasang ebanghelyu, nung makananu i Zacarias, pinuri ne ing Ginu, uling aganaka na ing pangaku nang kaligtasan karing kayang piniling balen, Israel. Zacarias, "The Lord remembers," ngana. O ita pu ing buri nang sabian ning lagyung Zacarias, ing Ginu aganaka na, ing Ginu mekaganaka ya. Aganaka na ning Ginu. He remembered what? His promise. The promise he made to our fathers, Abraham, and to his children. Genakan na ing ipadala ya ketang bugtung a talapagligtas tamu, ban kanita ilako na katamu king pamikasala at busan na katamu karing kekatamung kasalanan. Nya pin i Zacarias, o yan. Inyang milabas ing 9 a bulan e ya mekapanyalita. Ideng mumunang linwal king asbuk na kapurian, kapasalamatan king Ginu. Uling aganaka na la, e na la akalingwan. Nung lage ke pu king makanti ning paralan ing experience nang Zacarias, mekad makanti ni pu ing sabian ku tungkul kaya, misadsad ya i Zacarias. Misadsad ya. Nanung buri nang sabian potang misadsad ka? Itang balamu e na ka makalako king metung a mabayat a kapagsubukan, pero alampasan mu, akabyusan mu. Bakit? Pauli na ning grasya na ning Ginu. At iting grasya, meyakit ya kapamilatan na mumuna king Anak a binie na ning Ginu karela, at king Talapagligtas a pigkalub na para karela ngan. At inyang pedala ing Ginu, ban kanita, makapanyadsad la i Zacarias ing kayang pamilya, ban kanita, o ita, milako la ketang kamarinayan a bala da akamatayan da na. Pero pauli na ning grasya ning Ginu, misadsad la at denasan dang mipnung tula ing maglapo nang lugud ampong grasya ning Ginu king balang metung karela. Atin kayu pung karanasan king bie yu, itang bala yu, e na kayu misadsad, angga na kayu karen. Alimbawa, mikasakit ka, e na ku ata misadsad, e ku na ata dasan ing Pasku. O kaya, mika problema kang mabayat kareng anak mu. Angga na mu ata keni, manatili na la mu atang masyas buntuk ding anak ku. O kaya naman, pwede mu naman, angga na ku mu atang manutang. E na ku ata milako king kakaluluan. Mekad atin tang karanasan makanyan. Itang bala tamu, angga ta na karin. Uling masyadu lang mabayat deting problema. Bala tamu, e ta na akabyusan deting dinatang a kapagsubukan. Pero lawan tamu ngeni, nukarin kayu pu ngeni? Susulungan ning bie. Ngeni, magpagaling na ka ketang sakit mu. Akayabe mu pang malambat ding pamilya mu. Ngeni, ikayung adwa ning asawa mu, pisusopan yu lang salesen ding anak yu. Ban kanita, datang ing aldo, maging masalese la pamipie-pie. Pisusopan yu ning asawa yu, bayaran ing utang yu. Atin yang padala ing Ginu, ban manyadsad kekatamu. Atin yang padala ing Ginu, ban sumaup kekatamu, akit tamu ing lugud at pakalulu na king balang metung kekatamu. Yaku potang lalawen ke pu itang picture frame mi, ikaming mikakapatad ampo reng pengari ku, mipapatiman ku. Nyang mangalati kami, anung pamagkasakit ding pengari kung magpagaral kekami. Pero ngeni mengaragul kami. Masalese kami pamibie-bie. Bakit? Uling misopsopan la ding pengari mi. Bakit? Uling mebiasa kaming makiramdam karela. Bakit? Uling Ginu, ing Ginu, pane yang ating padala ban sumaup kekami. Nya pin, potang akakit ke pu ing letratu mi, makatiman kami ngan, mipapatiman ku naman, agaganaka ku nung makananu ing Ginu aneng kalugud kekami. Mekad kekayu man, ing Ginu malugud ya. Uling atin yang pane padala ban manyadsad kekayu. I Zacarias, pesalamatan ne ing Ginu. Itamu man sana, Pasalamatan taya ing Ginu at pasalamatan tala reng taung pigkalub na kekatamu ban isadsad da katamu. Kaniting Kapaskuan, metung ya pu ren, metung ya pu ing kapasalamatan kareng pwede tang idake kareng kalupa tang tau, lalu na itang menyadsad kekatamu. Atin ku pung panabilin kekayu. Bukas pu, saganan tamu ing aldo na ning pangabait na ning Ginu tang Jesucristo. E ko pu mawawala bukas. At saka king December 25, e ko pu mawawala king kapagmasusyan tamu king solemnidad na ning pangabait ning Ginu tang Jesucristo. Kaybat, agkat yu lang simba detang taung pedala ning Ginu kekayu ban manyadsad kekayu. Ituki yu lang simba at abe-abeng pasalamat king Dios. Uling kilub na ning banuang milabas at kareng mengalabas a panaun, e ya patugut ing Ginu magparala kareng taung sumaup, manyadsad kekatamu kareng balang kapagsubukan a pagdalanan tamu. O ita pu ing panabilin ku kekayu. Bukas, agkat yu la, ituki yu lang simba retang taung pedala ning Ginu kekayu ban manyadsad kekayu. Uling pauli da, atyu ta ngeni keni mititipun, pasalamat, pupuri king Dios. E yu pu kakalingwan pasalamatan. At e ya kakalingwan pasalamatan ing Ginu. Amen. Manalangin tamu king Dios, ing Ibpa tang atsu banua, a daralo at mititimawa kekatamu, kapamilatan ning panyatang ning kayang Anak, ing pagmula ning sikanan ning kekatang kasalpantayanan, kapanenayan ampon lugud. O Ginu, datang ka at ikabus mu kami. O Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Ban kapamilatan ning banal a Eukaristia, i Kristo, parati neng pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman papanatilyan nang mabie ing kapanaligan kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Ban ing yatu salpantaya kang Kristo at makirake king tinape ning bie. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Ban ding galame ring sablang lahi, kultura, o bansang e mikakaintindi, mabiasa lang mamatawad at mikakalugud. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Ban ding matenakan a Kristianong mibibili king bie ra king panganib, ban miwakasan ing pamaglupig, ayagyag da katamu king mabungang kapanisyan. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang ka at ikabus mu kami. Ginung Dios, saupan mu keng mipasyag king kekang amanu, ing amanu mung babie kalayan, gamitan mi sana iting kalayan, ban keta apaligayan da ka. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ya sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, reting ain a yayampang mi keka, matula mu la sanang tanggapan, ban king pangatanggap da keka, lubus ming alarinan ing kasalanan, at pangaintuliran ming salubungan, kambe ning malinis a kapilubluban, ing maligayang panyatang ning Anak mu. Iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, pauli ning misteryo ning Indung Birhen. Ibat king matuang kasalang, miras kekami ing kasiran, ibat king sepupunan ning Birhen, ning anak nang babai ning Sion, tinubu ne man ing pakabsi kekami king tinape ring anghel, at sinibul ya para karing sablang tau ing kaligtasan ampon kapayapan. Ing grasyang binating na kekaming Eva, binalik na ne man kekaming Maria, kaya indu ring sablang tau ing pangaindu na, meyatbus ibat king kasalanan at ibat king kamatayan, mibuklat ya ing kalam ning bayung bie. Nung nukarin mipalalu ing pamikasala, lalu naman maglapo ing pakalulu na kang Kristong Talapangabus mi. Inya pin naman, ikaming manenaya king panyatang na, kambe ring anghel ampon ding banal, ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ayin mi, ban pabanalan na la, at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, dinuang ne kareng disipulu na, ngana: Kunan ye iti, ikayu ngan, mangan kayu kaniti, iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti kareng disipulu na, ngana: Kunan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, ing Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Eloy, ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe na ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, kayabe da ring nuan a apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni, anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tang atsu banua, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasopan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Yampang tamu ngeni king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la reng mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. sa sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, maragul ing gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, ing tula mangaklu tamu, ing tula ing lugud na ning Ginu. Pamatula ning Dios ing balen na. Palaslagan ne kayu ing liwayan na. Pamatula ning Dios, pamatula ning Dios, pamatula ning Dios ing balen na. Ing panaun ning pamananaman, panaun ning dusa't kasakitan, potang miras na ing pamamukul, tula naman ing pusu yang sapul, tatanan tamung manangis, dapot mukul tamung metung tula. Pamatula ning Dios ing balen na. Palaslagan ne kayu ing liwayan na. Pamatula ning Dios, pamatula ning Dios, pamatula ning Dios ing balen na. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ipagkalub mu sana kekaming manakit bayung sikanan kareting makapagmulala mung kalam king pamakinabang, ing nung makananu ming pagmulan na king aldo iti ing kapagmasusyan king pangabait ning Anak mu, makanyan mi mu naman sanang pangaintuliran kamtan mipnung tula ing alang anggang ablas na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Dakal pung salamat kareng meg-offer ngeni pung bengi. Bukas pu, pwede kayu pung mag-offer abias king kekatamu pung Santa Misa. Ing oras na pu ning misa tamu bukas, alas 9 ne pu ning bengi. Ya pin pu itang misang kapitangan bengi, anting maitinis, ne? Itang misang maitinis, sagana king aldo na ning pangabait ning Ginu tang Jesucristo. Kaybat pu king December 25, ing misa tamu pu alas 8 ne ning abak. Pasibayu pu, ing misa ta pu bukas alas 9 ne ning bengi, at ing misa king December 25, alas 8 ning abak. Awa, alas 8. Alas 8 ya pu ne. Awa. Dakal pung dakal a salamat kekayu ngan. Paganaka, ita pung panabilin ku kekayu, ituki yu la, agkat yu lang simba king Kapaskuan, detang taung pedala ning Ginu kekayu a menyadsad kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu't ingatan ning mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume na kayu king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.